Ai Dodo. E bari wa odi. Ai. Fafio. Alassane Bong. Alassane Bong lekker. Rustig. A wiki samsa da ube me kwa video en o kies wel reactie van video. Die betak fu atori fu moxie sang afro mus moxie fu kan bondru kawang en if you kan gop chin so tapatori dat. Betak bondru kawang, den bondru kawang in politik to. Tumsi blaka politik party. Tumsi blaka politik party. Wan Hindustani politik party. Dan nou, dan a kistense dat de mau lafu. En plus, dat de sting op panya to. Daarom mek ik, if mi wa rat de ma aan, ku ala den blaka man, kawang. Af wan politik partij naman. Uno de nooit eens stapa wale. Maar if uno do so, uno nyampa oli money baka. Wins vader mij preseri tak de fen oli. Arki mo boyare. Te mo tak no ano nanga blakas ma me tak nanga alasra na ma. De ma fen ome million oli minere. En tesa akondre fen so om biggie money, dat we want bombo stuur, dat ze om de omstemde man die sporen, zo snel als mogelijk. Want aan money zou vinden, ik kom hier naar 1 miljard. De man is anu no mag gone moro. Bijna mina want anu de man fitters, wist van de mij hoort de persconferentie, na unu lekser na man e bepaal, suma o deel na unu godo. De man is kunnen het niet, gewoon niet. De man no man abowees ba. Mina takemo, dat mek me tegen deze man. A kondre fen gudu omstem de man die sporen, pot bombos man sama hantera gudu. Ze moeten zo snel als mogelijk weg. Of naar PAP of naar Powerkaarten. Mek de hode persconferentie. Mek de sera afel pa tigri zonder of de kira tigri, maar unu moestem de man weg. Arki miere. De metak de ano so dala mo tak over blakasma. Maar dit is nou een strana probleem. A kondre fen gudu. Dat ze om stem de man die sporen. A gudu voor unu, na unu en op de man, na dem ching, stem de man voor, a bewijs basa de man do in a 3 jaar. De mogi ome sani, in tek ding, de mogi ome gudu, maar je moet ze nemen. De mogi den gudu, so kan fura oli money. Somme tak, somo tantak yere. Somo tantak a volk ja I mus oppo. Look o langa de man pinau. Look ome boxit money de man fen. Look ome go to money. Look ome udu money. Look ome IMF money de man leni. Un concorrent felek volk. Moro we pina. You know see? Moro we pina, toch? Daarom make them a hot press conference. Make them a buy ome biri drinken. Make them a go ome grow ome money. Maar TV van 20 mei toch? Je moet stem de man die sporen arki dada nga dodo yere. Tide na mi wande, maar moet tegen arki dada nga stem de man die sporen mek a goede fussana ko in bu anu. Unom hoor rekenen nga sma, de man no doen SGU, de man na den chindo loko, chegwa Amerika, chegwa Holland. Kondre fen goede toch? Alas mij polim, nuk pa de mij preseri. Dogi o men san fistem baka so fuka fora godo fa kondre. O na dat mi be wan taki. Mina mi na som dek so mo tak mina le kwanta go me limitation big by shin poko. So me taki im stem dem base this puro. De ma tak sa de wan for me, ma mi etek na mi follow. Maar dat mi wan tegi taki faweshi a regere la yanga money dus daar voor kiezen stingen door. Dat de most spelen money. Look wat mij met ma pina shita. Dit is een score beleid de nama set gides mata. De jere ome miljard of en wajari 1 miljard. 1 miljard Dogi ome sani so softa makti, maar you lek volk unu e bepaal so direkte kondre ego. Unu e bepaal suma e deal nanga agodu fa kondre. Ano fe ya pe, ano chan. Amana fe fiara man kosto wo.
A volk postem amapur. So zeker mi de. Amount ego omesani. Lugu trabi kamok. Amata kwa miljata. 20 miljard in 20 jaar. 20 miljard in 20 jaar. Daarvoor kiezen door remote 100 miljard. Zo kan tanston. Is op de man die maar onolek volk in kobreka sansa gadogi tapi neki. In stem den poro. Nek de sitak de na gewoon sma. Na gewoon de kom beset a beleid 5 jaar. En sma na vlog samet taki. Na somet taki pa. Mishifa a volk epina. Volk epina en de manesi. De manes pang. De mere bigi wagi. Assemblée leader contacti taki ya. Want assemblée leader nama. Libe pina mam alas nani. Da ontvang a volk. Ontvang volk. De man gi 1800. Iman bij was anange. Im stemt de man die spuru. Wist de man van 20 miljard. Yo tapina. Uno mek de man ko in. Uno kondre oli business. De man ondermijn a staat. Im stemt de man puru. Arkimi gadanga dodo yare. Iluku. 5 jaar imo takanga arkimi. Im stemt de man die spuru. Do kori. Do gi grong. Ano de man grong. Na blakama abagrong. Na unu londe ingi guabusi. Agrona unu Hindustani na gunu wo tekeng. Unu ap arreti tek agro. Wis de magi omegro im stem de ma puru. Agro anof de ma. Agro na yona yobrodu fadon dape. Maar oké, dat we arkiu, want unono we jere jogi de inwang pantomina no. Ama musroto, amandat musroto. De mandatito. De mandat musroto te de rot tape. Maar ieratori. Mi eratori ya. Maar de mau deka man. De mau deka man. Maar ik denk jogi de inatori. Ay, ama sokof kir atori nanga omesani. Ama deni. Ala de assemblee de leden corrupt. Dat mek a volk top. No de test hem konto. De mamus introducer ala de minister voor systeem de man, ala partij. Ala de assemblee leaders sa de mo. Dan de mo gos dolek bobo da pete kamoni de no do next giyo. Bobo. Ja. Bobo da pete, ze gaan niets voor je doen. Vooral den blakka boy. Den eens na kruimel. Na blakama ser blakama. Hem zie de mais don na assemblee maar na trobe pia pina amasap ala mo ekis 20 tusu. Amekis gratis oli, tanga koffie serf amekis, tanga airco serf amekis gratis in de assemblee. Ama no go do next to you. En dat VAP, sabi, VAP, in berike de Hindustani high money. De mag horak tap me, de mag high money. Dan no, de mo set punti go serf, unom dogo in de sandati. Koko in, ko make one conclusion, koko na opo one black man party, no so, wo lasi. O lasi tem luka akisweto da blakama o lasi. C'est un bon stepi blaka blok. Wasrana blok. Om de ma metak blaka blok. Om dat de mane libi lek brom tijari. De mane lip lek brom tijari. De mai koru lek falasman kor pengal. Wat gaat mori? Si falasman kor pengal. Pengal na president sa blakama aktive. Isi de giwan blakama, isi wan blakama giwan blakama angro. Me respectak MPS mus kombigi baka de mandat non basta moro. Maar in bribi tak MPS Ine bro. bribi in de man. De man bigi fasina, de man mek akondre konso. Mine brib in de man. Messi a gedrag voor a voorzitter. Messi a gedrag voor Edna, de man bigi fasi. Alasansa Edna le contact op radio. Na sprookjes, abe de na blok toto, na anga de mas tarageren. Na mek des mapina. No de wa hardes refore pre union pofan glory. Union pofan glory, ik ben niet erbij. Jullie allemaal zijn erbij. Dat is een zaak akondre. Dan no, maar de jere akondre 1 miljard wande. 1 miljard wajari. Sado douanga des refin assemblée sof kisa volk maar jullie volk pusrenang. You no make akondre money coin morsu anu mamoro. Look pa ono chepina, look ina mamba yaskoro burko gechende na. Maar Arkino, maar a president het akapur akondre. Amana anastora mij voter in de Janse verhaal. Dat heeft 15 jaar gedaan.
10 jaar aan mij verteerde aan ons. Die shaman doen een boos aan ik ba. Die shaman doen een boos aan. Nou, ja, mijn vriend. Die shaman is doen een boos. Hij gaat niets doen. Deze mannen zijn haira. De man, enigste sasa de mij takken die na oli. De man tak over een sikisma, over een fortisma, over een handicap, dat is oli. Yo man, die lange money van oli. Je want kost don fura oli money to da volk tas refasi. Na datu wani, na so wan tja kondre, pe ala den go to de. Pe ala den box shit de. Pe ala den udu so voor of de sama kade. Een bouw bombo sa tap segi desma. Dat is mij taki dat we raak. We raak. Men moet doodgaan. Men moet roken. Men moet zwaar verworden. Dat is dat de most novice. Ik heb bijna volk lek misrefos novice. Wie is van je taki de man? Ah nou, de man doorgaan. De man is ziek. Ik moet nog voor een blok. De man wie na verkiezen baka. Na assistent zelf de man kan kon assisteren dat hij. Want zij denkt op z'n doen. Laat hem op 100 pakken. Dus om het in de market. Om maar only money. De hun staan naar one partij. Bijna 10 blakken maar partij in de market. De hun staan stil one partij. Wie staan voor haar kondre bankro. De hun staan op tafel. Whatever me. Wie staan voor haar kondre bankro. De hun staan op tafel. Dat is een probleem daar. Een probleem dat blakas man. De kiezen snel. Kom nou maar, kom wat zitten. Zou je zitten ba. Sama zit, ama zitten vrouw en ching en libi. Hoe heb je nou? Kom maar zit niks. Ama no man zit niks. Ama kost don bouta pa kondre olimoni. Dat te de man fena gudu pa kondre. Dat gelek na de man bakasa kamonek moto. Look for IMF. De mango, kota kondre wa moro di polo tak de go IMF. Da man pina mona mais don pirenti fit op TV. Da polo ke komoro pina. Eta mai lavo. Lek alep of amaita in wat tap watra eiland. Mama de strana ewa. Amai lavo. I meke komoro hader gimip ching, mi gram ching. Stel in of ena oli money. Stel un of ena oli. Stel un go checka oli to alis dana so watra. Nee, maar a directeur kon, a directeur die zekerheid taki. Alla de man dat corrupt, dat kan met VAP tampina desma. Ina bribe de man disi. Ik heb geen geloof in VAP. Stel, ik heb geen geloof in VAP en NPS. VAP nanga NPS na strop van kondria. Maar desma nee, si desma select de man bon. Een Felician had intacte koers. Een brood was 10. Een brood was 10 cent, maar je kon het niet kopen. 16 koboro mi restaurant de noa para care man crisis partij go a crisis e komoro biji da fare ma fena olimoni mensen stem ze mars weg dat na samote alamati to opo mo me kwa singi stem ze mars weg stem ze mars weg ze moeten weg. Mek de man go Amerika, baka mek ram din gwene kondre, baka mek den gwe. De man sete tapa oli money. Na oli, a oli. Stel je de man op na oli. Zou sanga kondre. Pikil me. Stel de man op na oli. Isap opina je mek des bako epino fena oli. Isap opina yo mek des bako epino fena oli. Plus wisi fena oli. A voor de man fura money. Op een biji bedrijf. Op een beetje, nooit de man bij een lantibus, nooit de man op een trein voor post 1, waar grama komt. De man op de denk je dat ze zo voor. Is ja kondre antwoorden. De man komt hier, alle de bonsteren aan. Voor. Actie de man om mijn money de spaar. De man dik alle de go to stra voor. Actie de man om mijn money de man spaar. Alle money de man saka. Dan aan stress money dat hij. De mij controle want te sma. Dat door pina, met deze mensen de malek wel. Wat je pinaat dan? Je pinaat. Ja, goed ik zei van me. Iedereen pinaat. No man, no maar preen onder de. Trama sambe abi voor de man saka de man contactron. Trama be afvorkenen de man teken de man de eigen familie. Zo hard de man is dit. Dus je maakt trama brodeloos.
Forgive you, Mati Brede. Omdat dat maar je bibi na kort is fout. De man is fout. Stem ze mars weg. Matura weg. Gayadin weg. Jogi weg. A voorman dat. Ik moet nooit aan mijn soort. Wie zou man tek alle den grebi van grandma? Amai kon assembly training. Oké, maar atori voor Uchitra de Brunswijk ben het op podium na Kommerwijnen. Amang Spitengari. Amang Spitengari. En Uchi Brunswijk ben dat Kommerwijnen. Amang Spitengari. En Uchi Chan Spitengari. Ama dat Gari. Ja, ama tak fa fufuru na No voor Samashi. na a ministerie voor GBB. Die jaren door dat Mashi. GBB na grondtoren. Ja. Hey. Ik next over GBB. Alla de minister, alla de assemblelid. A minister voor Volkswagen op last with the PAP. Maar smel vrede paki. Omdat de hoor kouteren, de loop hoor kouteren. De nou hoor kounen thee. De wa horen het tere. Daarom. De nou hoor kounen thee, de wa horen het tere. Daarom. Hoe ben je het aki reshuffle, Brunswijk tak ready. Is na VAP be ready. Bob Abob no be ready. No Abob ready. En no we shit aki VAP no ready. 5 en atori dat is. 2,5. Nou af de man. Van mijn takje. 1,60. Ai. VAP. Brunswijk nou maar die chauffeur. Kan je die takken bij aan je papa? Dat maakt me zorgen. En mi ben de Abob. But mi ben de in A. Mi na lek wel van mi bo suku ala de voor. Mi bo har mi partij voor mi sok de man. Mi no wan mi partij euro kan de man. Mi no wan mi partij euro kan de man. Dat make a boom for de man lief de man make den draai kon. Make de man wat jara schuld. Den bakrof draai kon ta. Den bakrof voor money bakrof draai kon. Abob lief de make den draai kon. Ano langa moro. Langa moro, afalak na dong. Afalak kasi alasana. Afalak kasi, na mina abab. Na mina marinas bi. Farkana resref mina babo. Misref no sa se de blakama yesi tranga. Gewoon iwan da makti. Amakti na uno abeng pa. Amakti na uno abakondre. Na uno gide tramang. Uno gide mamakti. Uno gi matura makti. Si matura itu wasane. Ola ngayon si matura. Matura patrawane. Sambil antara minister onderwijs aan het trangen. Fane. Als zogenaamd vakbond, maar dan de vakbondleiders. Ze zijn vakbondleiders. Alle de vakbondpoester naar Swaki. Alamala. Jan Jokrohori. De normaal doen next giyo. Zomaar we poto money in de vakbond massacre. Zomaar. Ama normaal doen next giyo. Amo prega strati voor president Karen kon wat change camera papen wa money. And you? Je dan kisa seref money. Je kies a minimum loan for you. No man buy nyang. Je no man pay your also. Maar omdat andere kieders maar dat de gwa roko. Ano roko des man. Da mer de ma bigi mo foi contacte lanti a man adreke a money fa kondre gwa lanti man da salantim do. Ine sorgo des man. Na des ma se no kon fura kondre money o me yari langa nyang. Door you, me continue no man guardatra. Door you, me vrij datra no den na kondre ma ino sabi. Door a politiek zo voor 45 jaar. Me kino man die want you ambre tap score. Is don voor ala money. Is don goody family. Onfanga de trasma. Dat you want deal nanga unu ondre mo na unu oli money. Uno one you deal nangeng. You ne kost don da penanga tranga. Niet is Holland no mak bepaal. Sot richting uno lekstra na mamusteki. Uno sape asu equins uno.
If unu tak pay must control la money dana un taxo. If un tak NDP control la money dana un taxo. If un tak aba pe control la money, no one shit Holland nep kom bepal. Holland pinau omelanga. Dan met altijd Holland op het waar regering sa kan dansen na en paper voor pina you black man. Black man de man no lobby. De man no lob un Holland no lobby. Hij hoor was potu. De pot black man as potu. In look for a fetico so dat de tramai take over. Wat 100 fucking politiek partij. Trouwen na clubjes. Toch de mij hinder. Kawang. Een vorm van blok. Hoe kunnen we schrijven, if naar Brussel, hoe kunnen we schrijven aan leiderschap? If een man een boel tram op voor, hoe kunnen we schrijven leiderschap? Dat is een probleem zo, Abi. Wij denken zo voor kerkje aanstaan. Wij denken zo voor Bonuma aanstaan. Om een Bonuma die bij de hand langer. Ama bij de hand langer van Bonuma, als je van Bonuma met money, ama die entrepreneur maar op een kliniek. Nou, let's zo kerkje, ama bij pika money in een kerkje. Amel pika money om jaar in een kerk, maar je dat pater weer prado. Maar wat ben je kerk? Zo black amawali. No, unom libiso. Inom offers ma voor je kanyang. Inom offer rapportes ma libi je kanyang. Ik kan doen wat trasal pinya. Want je core rapportes ma fagado je pen. Als mij trouwen allemaal trouwen gado ne je pas bij je te kamoni go bij go do bro. Ya standaard na bon. Maar black man ne besef tak na uno aba kondre en na uno pora kondre. Na uno aba kondre na uno pore. Você do na man besef. Ok, maar we gaan op een tratori a criminaliteit in een konder in een man van straat. Zij in een konder eigenlijk jongen dat een konder kon dus zo we gaan naar richting voor Jamaica. We zien van mij zoetman terug gewoon zonder een gevoel. We zijn naar mij nog ben dus zo. Sande sasso maar. Dat meteen is maar instem dus soort man is voor gemaakt. So criminaliteit in heel grond tapu. Maar jam samen want to sana Amerika das maar. Amerika das maar Amerika sana. En if a political leader is dat Amerika is maar eta furdoro. Je ta furdoro. Je gipti ala de bodo pa kondre. Zij denk dat tramau. Ja man ma fenoro. Amerika dat openlijk en brada bepe no awalante we ko pepe barki want to kulikon de pura man ama pote igi masa de mode da ma don minister contact ja tum si fur rokoman nooit ama no taisrana minister van ma van vrouw na barba wan van ma meshi minister van ma tamay tak na wan vrouw ste meyer da mo contact kon ama pas don fura kondre o me yari somo arjo don pruya herbole pa kondre o me yari da no ama boyo kons don taki tum si fur rokoma lanti abi lanti mus ontslag den pero sa desmonya you serio drugs kon bodokba yo bodokba ma opanga portis ma se si balanti kato no se wa senda oso yo sorgen wantu man ano kondre de man wan seti de man kon bruya kondre moro ma de man eshi omdat lakas met tolereer Alassane. Ze tolereer Alassane. Gewoon allemaal kon, de man gaan maar pas. We recommanderen toen ze voor in de man kies ID-kaart, paspoort, trakondres, mee kies je no man fini, je no man op ID-kaart. Akele uno na wan bombo bosta, vanaf een man kost dape. So, nou we recommanderen. Amane si taken pa benade la kondre in ome systeem, amana isi. Maar voilà que si, a mi esi, mi e lupu san bon. A man bruya her kon, na man bruya beleid in ome systeem in a kondre ja. Suma arjo. Suma arjo toch me si tramen chara malek help. En alla de man in a kondre sa de me chalek help. Na de man benade la kondre. Say, fa de man of furo. De man si face don benade la kondre. Da. You know what help. Is don benade la kondre. In ome system dat ete you na help. Sa dem boyo do. Sa dem auto mina briti fa krip fa dem edo over.
verstaan me bon, me no break, maar asani e begin at top. Alla de mij foro. So chukulu ko yogi. Isam sanga yogi bakata. Tak trayari, dus mij potama bakena assembly. Dus agelekim doa ogri fosi iko in reperen. Mama takano in sap no. So de mau taki altijd. No wan foru no tegi taken pengetingi. No wan foru no taken pengetingi. De man die zijn kwaadaardige politicus. Im luku de mij tas don om frita kondre money. Zo zo voor voer. Zeker. Zoekroa, de mij tan domo. Amau doe alles aan mogelijk voor ons doen. Baka zo zo voor voer. Kon conversie moest kon. De kon conversie no man kon de mij zet chucha. Politicus in Srang. Die man vertrouw de man moro. De man toch grappenmakers. Maar Anna, man benadeel la volk zo breed dat a volk no sap. Hoe saber? mana a volk ik kies de man potito. Maar daarom ik met tegen volk wil jagi de mas go soon. Soon de mij go. De man kan hoor om een conferentie, de man kan voteren voor de 20 miljoen bari olie. Maar ono wan de man fitters go na olie money. Daarom mi wankar alasma ano blakasma alasma seli insana. Ko kisa wan bon beleid. Ma kisa voor comedy beleid. Oké, maar dat vrouw na ngapti mangri kuli vrouw e kon bepaal. Zo direkte uno kondre musko ano kan stem se mars we. Mek de força de teki, mek de no godoro, mek de furu te nanga 25 mei. Mek de fitters no go na olimon, de fitters no makole. De man is anosma, look om es mas stem tap matura. Die shake coin belt. Des wat is fitters no mag go no kondre godo. Het mag niet. Jamais. Ano mag. Verboden. Un pura koningschap in de man, uno stem die de man moro. Mek de sitak dano kono vakonder, dano gade wo pura goddelijke gedrag in de man. Asra fu masra gedrag. Asra fu masra gedrag fu ramdin wo pure. Uno mag stem gamang. Ino malibi vrij. A de man wo wanyang nanga de familie. Ino mag. Want blakas maar vooral, no mag stem die de man. Je hoort daar niet thuis. Liefde is zo wat aan jou kruimen. Maar je, uno e bepaald dat uno stem, uno mag stem die de man. De man aan uno klasse. De man aan uno kleur. De man aan do next juno. De man mag hard nu niet natuurlijk. Misap de man aan do next juno blakafon. Oké, hoor. Look om bij ons sakali satapse. Dat lukt. De met tak descende mij raak. Om een blakke man samen kabos doen in de assemblee. No af de net er papier. Tak no man. Koko bre goeie vale kwam post ko kan se ala sanjirian blak. Dat ik ook van takere. Want de na beleid. Na san samen taki dogo trawo go taki ko wek te kolas makatamara. Want de na verstang. De arki ala de san samen taki. Dat de gos don draaien ko taki om een hoog gehola. Em no kuna samen tak de tramai draai tak bakan. De man is safe sa. Lanti, de comedy Blacka Boy, Juka Boy, Rastaman, sans doy na assemblee, lek meisje. Zij die net terug papier die voorzitter assemblee tak no, wan bon convaincre mus go na goya batak ades makan baya alisi net foto. De mana verstang. De mana mooi san, de man Blacka man op mooi san, mooi vrouw. Mooi vrouw. De mana verstang. De mama kost me. We bijna nog op de blakke massas door in de assemblee in Afghanistan. Ik zeg altijd de Mauritaniërs, de mars in de oppositie. Dat is zogenaamd de kom op je volk. Dan kan je mars gaan naar coalitie. Dan mag je dan gaan. Maar zit dan, nog op de man naar verstaan. Hé, want zo'n foto naar de zin, dat je dat steen naar 150 volk. En dan mag, want dat is maar uno naar samen. Het is maar minder money. Zij de man die is maar. This match for take this man. Say the name go money to him la tapse. The man no want to come for it. Him look de man op verstaan voetbal want train kon dape. Terwijl de mogelijkheid de man de meis doen voor a kondre money. Him look so over oli de mij dape. De man no man me kwam bale. So oli. Access de doen am do voor.
Afvoer kono. Nog zelfs aan haar auto. Afvoer. De kan tak me beschuldigd. Wan voorman, tawan voorman. Afvoer. Maar luka auto money, al million money, udo money, grant money. Mim car moro. Dat zullen we maar zitten. Dat only money. Afvoer de maar voeren op een beetje keer palani, op een beetje kersten, op een bij om een beetje boto. Dat lukt er van de beest doen. En de man beest. Look what they based on. They know by lanti wagi. They know by wakran wakan da konde yora koli kran wakan da ala lanti money gona koli. Stem de mars gwe arkimi. Say de Latino ma afwambus. Say de Latino ma afwambus. Yes stem die koli ta. Yes stem die koli Latino ma afwambus. If you stem die koli Latino ma afwambus, Latino ma wakran wakan. Next Latino abi demo onder mijn lanti. Na verstaan nabi. Demo onder me isi lata wakala wakan. Isi lata was schrijven. Jure van minister brada. Nou een systeem van corruptie is stelen. Dus de men gebruik een lanti-apparaat voor lanti. Dat zij denken afvallen kan doen. Want je steelt ook. Maar je steelt gedekt. Je gebruikt een diplomaat voor. En uno want tolerering. En met hitsdes maar op, je moet het niet tolereren. Je moet ze mars wegstemmen. Anders nooit laat je nou wakra wagen. Nooit laat je nou walanti bus. Dat wagine voor morgen is je wat voor dat dotti. Is je wat her voor dat dotti, her contra dotti. Is je dat? Dat allemaal niet waar man. In stem de mars voor op lakas man. In ons stem mis de magi grong, mis de magi tigro tek ding. Je tek ala de tigro grano fama. Isi kuli kanga gras radang. Kuli kona nga grona sana fuko gi blaka ma wan grong. Dema kanga grona sana gi wan grong. Tek ala sansa de megi na sana fiu de megi baka ma ino stem di dema. Okay. Ino mu stem di dema arkisa do de tegi ti de 14 no. 14. Arkisa dodo e tegi ti de 14. Tek ala de gronsa de megi. Ala de por alesi sa de mogi. Wana serde no ma serde met do di de. Warant af. Tek alamala, maar de 25 in kot de maneki. Grand tangi dodo. Dus ik kan tek alasani, maar 25 Kot neki. grand tangi dodo. Grand tangi. Ze mogen niet meer daar komen zitten. Grand We gaan tangi. geld verdienen met ons land. Ze moeten weggaan. We willen weer land die hebben. Dat wagis. Dat wat taki. We gaan geld verdienen. De Mars moest moeten op dat punt. Zo amoni. No bus stable. Wanneer je boven komt, je moet zo'n Mars wegstemmen. De mag kost me. Mina trobi. Kade lokof me. Ai. Dank allemaal.